I was getting ready for a 10-round fight, obviously, for the Welsh title fight. Total disappointment when the fight fell through. I have watched Bradley Pryce's fights because I grew up watching Bradley Pryce's fights. He's been in there with some really great names, especially names that are great now. Billy Joe Saunders, Chris Eubank Jr. And hopefully I'll be mentioned along them in a couple of years now. I've had a few physical problems. I was born with a talipes, it's in a club foot. As I've gotten older, it's hindered my training in that causing me pain sometimes, and I can't run as often as I could. So I supplement it with different activities like rowing and cycling, and a lot more time hitting the bags, I think, as well. Ond nid heriau corfforol yn unig mae'r gŵr 24 oed wedi ei wynebu hyd yma. When I fight for a lot of things. I fight for pride, I fight for family, and my family have suffered through my father who killed himself, and I'd like to broadcast the good work that Samaritans do. Knowing that there are people out there who give their time to help people who they don't even know, I think is very special. A sport like boxing is invaluable to the community. I could have gone one of two ways. I could have gone off the rails. I can stay determined, and I did stay determined. The idea of how proud my dad could have been of me had he still been alive, that really drives me. How proud I could be of myself and my children will be of me when I retire is a big driving force for me. Wel, tipyn I ysbrydoli Kieran Gething. Ni wedi gweld gornester ryngwladol hyn o'n Cymro yn erbyn Cymro yw un awr hen yn erbyn ifanc, profiad yn erbyn di brofiad. Kieran Gething yn erbyn Bradley Pryce, draw â ni ar gyfer y rown gynta a cwmni Anthony a Gareth. Dyma ni felly gornest uwch welter rhwng dau Gymro. Un ar ddechrau yrfa Kieran Gething yn y du, a Bradley Pryce yn y gwyn yn dod tuag at y ddiwedd I yrfa fo. Bocsiwr profiadol iawn wrth gwrs, cyn ben campwr uwch welter y gymanwlad. Ac fe gawn ni weld beth fydd gan y ddau yma I gynnig. Kieran Gething wrth gwrs o Bontypool yn hyderus iawn I fachgen ifanc yn 24 mlwydd oed. A Bradley Pryce o Gasnewydd, byw yn Rhecelyn erbyn hyn, yn 37 mlwydd oed. A dwi'n gwybod, Anthony, wyt ti wedi bod yn edrych ymlaen yn eiddgar iawn at yr ornest yma. Ie, dau bachgen yn papur dda. Gething ddim yn cael llawer o profiad ar y foment hwn yn y proffesiynol, ond Bradley yn cael llawer. So, efallai bod hwn yn ffait olaf Bradley, ni byth yn gwybod hwn. Ond bydd yn eisiau ennill hwn. Chwydd da gan Gething yn fanna. Yn taro Bradley Pryce yn ôl, ond mae'r ymladdwr profiadol yn gallu ymdopi. Chwydd dda arall gan Gething. Mae o'n symud o gwmpas y sgwar yn gwneud I Bradley Pryce weithio. Fe gafodd Kieran Gething gyda llaw ddechreuad siomedig iawn I yrfa proffesiynol, un yn gyfartal a cholli un, ond ers hynny mae di ennill y 4 ddiwetha ac wedi stopio un o wrthwynebwyr. A mae o hefyd yn gyn-gapten amateur Cymru, ond mae wedi camu i'r lefel proffesiynol erbyn hyn ac wedi dechrau yr ornest hon yn ddigon bywiog. Mae'n edrych yn cyfaltal, ond mae Gething yn gwneud y gwaith, y mwy o gwaith yn credu. Pa mor bwysig ydy I fo ifanc fel Gething I beidio gadael I Bradley Pryce osod I stamp ar yr ornest yn gynnar? Bwysig iawn. Mae rhaid I Gething nawr cymryd y canol y ring ac gweithio Bradley yn ôl. Mae Bradley yn mynd I ceisio rheoli y pes o'r ffeit, so mae rhaid I Gething wneud yn siŵr bod ddim yn digwydd. A da ni'n gweld hwnnw wrth I Bradley Pryce gymryd reolaeth o ganol y sgwar ac yn trio cael Gething ar yr haffa, ond tegwch i'r ymladdwr ifanc. Mae o'n sefyll I dir ac yn rhoi cyfuniadau bach digon effeithiol at ei gilydd.
ac yn gweithio'n galad efo'r jab na at wyneb Bradley Pryce. Ac o ddim yn cael ei demptio i gael ei dynnu mewn i gwffio fo Pryce, mae o'n cadw i bellter. A dyna ni rownd agoriadol bywiog iawn rhwng y ddau Gymro. Dyma ni ar ddechrau yr ail. Hornel Gething yn deitha fo, os ti ar y rhaffa gweithio'n galad i ddod o'na, paid â gadael iddo fo Bradley Pryce fioli. Pryce yn lluchio'r dde methu a Gething yn ymateb yn syth efo dwy jab efo'r chwith ac yn dal Pryce unwaith eto. Mae'n gweithio'n galad efo'r jab yna i gadw Pryce hyd braich i ffwrdd. Yn hoffi'r ffordd hefyd bod Gething yn dal i dwylo lan. Mae'n dangos llawer o parch y Bradley. Mae Bradley dal i dwylo lawr i'r llawr a dyna sut mae Gething yn cael llawer o llwyddiant. Ia, gyrwyn fel Kieran Gething, mae o'n gwybod am brofiad Bradley Pryce. Mae o'n gwybod yr hyn mae Pryce wedi gyflawni yn y sgwad yn y gorffennol. Does am syndod bod o'n dangos gymaint a hynny o barch tuag ato fo. A mae o'n ei ddalo. Mae o'n ei ddalo'n aml efo'r jab chwith na. Cwpl o'r gydion efo'r dde i'r corff hefyd. A mae'r cyfuniadau yn dod yn ddigon cyflym gan Gething. Bradley yn methu efo'r chwith. Jab Gething yn effeithiol eto. A mae'r bachgen ifanc o Pontypool, mae'r jab chwith na yn effeithiol iawn. A mae o'n dilyn cyfarwyddiadau i gornel yn symud o gwmpas yn gwneud i Bradley Pryce weithio. Credu bod Bradley yn edrych am y shot fawr, y single big shot, ac mae Gething yn gweithio llawer yn gledach ac yn cael mwy o shots off na Bradley. Ia, mae o'n gweithio'n galad i gadw'r bwlch na rhwng y ddau rhag ond bod wedi cael ei ddal gan yr ergyd yna. Mae trwy'n Bradley Pryce yn gweidio lle dwi'n eistedd, sydd yn profi i fi fod y jab chwith na gan Gething wedi bod yn gweithio'n effeithiol iawn. Un arall o dan yr un. Fel da ni'n gwybod mae Bradley Pryce yn ystod i yrfa di bod yn y sgwar efo nifer o enwau cyfarwydd iawn fel Frankie Gavin, Chris Eubank Jr, Billy Joe Saunders, Michael Jennings. Felly dyna hyd a lled yr ymladdwr sy'n byw yn Rhycelyn. Ond does na'r un o'r rheina di llwyddo i stopio fo, ond mae rhaid canmol Kieran Gething ar hyn o bryd. Mae o'n dal i dir, mae o'n cadw'r pellter rhwng y ddau, ac mae o'n dod i mewn yn gweithio ar y jab ac yn achosi Bradley Pryce fethu ambell i ergyd. Rownd dda arall i'r bachgen ifanc o Pontypool. Round 3. Dechrau'r drydydd rownd o 6. Kieran Gething o Pontypool yn y du, Bradley Pryce o Rhycelyn yn y gwyn, a chornel Bradley Pryce ar ddiwedd yr ail rownd yn deithio cer am y gwylod gyntaf cyn lluchio'r ergydion a dros y top. A mae Bradley Pryce wedi methu ambell i ergyd dros y top, Anthony. Mae hynny hefyd yn gallu blino rhywun. Ie, mae'n edrych bod e'n dangos tipyn bach mwy o parch nawr i Gething. Mae ffaith bod ei troi'n yn gweidi, mae wedi cael ei dal gan cwpl o shots dda. Ond mae'n credu bod Bradley yn trio tynnu mewn ac yn edrych am yr un shot fawr. Ac yn wedig pan mae Gething wedi ei blino. So, mae'n peryglis i Gething, so mae'n rhaid i fo cadw canolbwyntio. Ac un arall dros y top gan Bradley Pryce, fel oedd Anthony yn dweud, mae o'n chwilio am yr ergyd yna sy'n mynd i lorio Gething. Ond mae'r gŵr ifanc yn dal i weithio'n galad, mae'n trio cadw i bellter ac yn dewis i ergydion. Mae'r jab na'n effeithiol, mae trwy'n Bradley Pryce yn gweidi unwaith eto. A falla yn wir, fel oedd Anthony'n awgrymu, bod y ffaith fod trwy'n Bradley Pryce yn gweidi'n golygu fod y gŵr hŷn, os nid ni felly, yn dangos dipyn bach mwy o barch at y bachgen ifanc. Ond mae wedi lluchio nifer o ergydion sydd ddim
wedi dal. Ein arall y fanna, ac y Gething yn ymateb efo'r chwith. Fel mae Bradley Pryce yn methu, mae Kieran Gething yn dod i mewn ac yn dal y gŵr o Drecelyn. Dyma gornes rhif 63 i Bradley Pryce, fel o'n i'n deud o'r blaen, mae o'n 37, falla bod o'n dangos arwyddion o ddechrau slofi lawr, ond mae o'n cael ei ddal yn feddwl gyson, y jab yn dda unwaith eto gan Gething, cyfuniad o 3 ohonyn nhw'n fanna ag un arall. Mae o'n am y neddgar, mae'n rhaid dweud hynny amdano fo, a tydi o ddim yn cael ei ddenu ddod i mewn, i ymladd tu mewn efo Pryce. Ond o ran steil, mae Pryce fel oedd Anthony yn awgrymu'n gynharach, mae ddwylo fo'n isal, ac oherwydd hynny mae Gething yn ei ddalo. Ond wrth gwrs, mae o'n hen ben, mae o'n gwybod falle mae un ergyd gywir fydd yn ddigon iddo fo i arafu Gething. Felly mae rhaid i'r gŵr ifanc yn y trwsus di fod yn wyliadwrus. Mae rhaid iddo fo ganolbwyntio. I'w 20 eiliad o'r drydydd rownd sydd ar ôl. Ac mae Gething wedi bod yn ddisgybledig efo'i amddiffyn. Mae ddwylo fod i fod i fyny drwy gydol yr ornest hyd yn hyn yn wahanol iawn i Pryce. Dyna ni diwedd y drydedd. Second out, round 4. Dyna ni hanner ffordd union felly drwy'r ornest yma. 6 rownd i gyd i fod. Gornest pwysa uwchwelter Anthony. Dwi'n gwybod oeddech chi yn gynharach eno'n edrych ymlaen at yr ornest yma. Ydy hi cystal ac oeddech chi wedi ddisgwyl? O, bendant, ie. Mae'r ddau yn nhw yn cael llawer o talent. Gwahaniaeth fwyaf i fi yw bod Gething yn dal y shots Bradley ar y gloves, ond Bradley yn dal y shots Gething ar y gwyneb. So dyna sut mae'r llwyddiant gan Gething yn weid y gwahaniaeth. A beth sy'n ddiddorol hefyd, yn y gorffennol, mae'r ddau yma di sbario efo'i gilydd. Felly falle bod Gething wedi dysgu rhywbeth ynglyn â Bradley Pryce yn ystod y sesiynau yna o sbario. Gething yn llwyddo i ddal i ddwylo i fyny. Mae o'n am y neddgar, mae di cadw i bellter. A fel da ni wedi gweld yn y ornest hyd yn hyn, mae Bradley Pryce wedi bod yn chwilio am yr un ergyd nerthol yna i geisio dod ar ornest yma i ben. Diolch wedi dod o hyd iddi eto. Ac oherwydd bod i ddwylo fo mor isal, mae Gething yn ei ddalo yn gyson efo'r chwith ar dde, a mae o'n trio chlymu Bradley Pryce i'r raffa. Ond y pathiwr profiadol yn brwydro'r ffordd allan o'r gornel, ond mae Gething yn dal i drio reid y pwysau ymlaen arno fo. Faint o egni tybed fydd o'n wastraffu'n fan hyn. Mae Pryce yn cymryd yr ergydion, a Gething yn trio i gadw o yn y gornel ar y rhaffa, yn trio cael y cyfuniadau na i fynd. Mae'n ornest digon bywiog, a deud y llia. Ie, mae rhaid i fe bod yn ofalus yn gweithio Bradley ar y raffau, achos mae Bradley yn edrych am y shot fawr. So mae rhaid i fe just aros yn ôl a cymryd ei amser yn credu. Mae'r gwaed i weld yn amlwg ar wyneb Bradley Pryce. Mae'r trwyn yna wedi bod yn gweidi ys yr ail rownd, ac mae Gething yn dal i ddal o'r jab chwith na. Ond fel oedd Anthony yn awgrymu, mae rhaid i'r Cymro ifanc fod yn wyliadwrus o hyd, achos da ni'n gwybod bod gan Bradley Pryce yr ergyd a'r nerth i ddod ar ornest hon i ben. Mae'n edrach weithiau fel fod Bradley Pryce yn edrych yn sigledig, ond dyna'i steil ond da chi'n meddwl weithiau pan mae Gething yn ei ddalo bod ei goesau fo'n mynd, ond dyna wff. Y dde gan Pryce, y chwith fel ymateb gan Gething wedyn. Boes bach, mae'r ornest yma'n agor allan rwan. Rownd olaf
ond un yn yr ornest uwch welter yma, ac mae wedi bod yn ornest werth i gweld, ac efo 2 rownd i fynd, Anthony, ar hyn o bryd, lle mae charian chi? Gyda Gething, mae'r gwaith mwy o clean yn dod o Gething, a fel dwedodd Gavin Rees yn y cornel wedyn, mae dwylo lawr trwy'r amser, a mae coesau yn mynd. Mae e'n edrych yn siglyd trwy'r amser. Ie, mae Gething, chwarae teg, wedi bod yn amyneddgar. Di ond wedi cael ei ddenu a'i dynnu mewn i ymladd yn agos efo Bradley Pryce. Mae di sefyll i dir, mae di cadw'r pellter, mae di dewis i'r gydion, a mae'r jab ar dde sy'n dilyn wedi bod yn effeithiol tu hwnt. Ar dde arall yn dal Pryce ag un arall. Mae o'n ymladd ar y droed flaen, achos wrth gwrs mi oedd Kieran Gething wedi gobeithio ymladd yn ebyn Tony Dixon yma heno. Ond oherwydd anad difrifol i lygad Dixon, di'r ornest honno ddim wedi digwydd, ond mi fydd hi'n werth i gweld petai hi'n digwydd yn y dyfodol. Pryce yn chwilio am yr ergyd nawr na. Mae ddwylo fod bod i lawr trwy gydol yr ornest yma. Yn wahanol iawn i Gething sydd wedi cadw i ddilo i fyny wrth amddiffyn. Mae Pryce wedi gadael ei hun yn agorad, ac mae'r gwaed ar ei wyneb ond dyst o hynny. Ar y foment mae Gething yn edrych yn cyfforddus iawn. Mae'n reoli y cyflymder y bout, mae'n gwneud popeth yn iawn. Mae'n rheoli'r cyflymder, Anthony, a mae gen fo'r amrywiaeth yno ergydion hefyd, oes? Oes, ie, mae'n dod o pob ongl, ac mae'n jyst ar y grif hefyd. Munud o'r 5 rownd i fynd. Ac oni bai fod Bradley Pryce yn dod o hyd i un ergyd nerthol, mae'r ornest yma yn mynd i lithro o'i afal o, ac a fyddan ni tybed yn clywed o'n cyhoeddi bod o'n ymddeol. Fe gawn ni ddisgwyl i weld. Jab arall gan Gething. I wr ifanc sydd yn ddibrofiad yn y maes proffesiynol, mae Gething wedi dangos lot o eiddfedrwydd wrth wynebu Bradley Pryce, achos mi oedd 'na nifer fawr o bobl yn awgrymu y byddai Bradley Pryce yn ennill hon, ond mae wedi bod dan bwysau trwy gydol yr ornest, a mae Gething wedi rheoli, a pan mae'r cyfle wedi dod, mae wedi manteisio. Dyna ni, y rownd olaf o'n dyn drosodd. Out, 6th and final round. Dyma ni y rownd olaf o 6 mewn gornest sydd wedi bod yn ffrwydrol ar brydia. Kieran Gething yn y du o Bontypool a Bradley Pryce yn y gwyn o Drecelyn. Mae'r gwyn ar drwsus Pryce yn goch bellach oherwydd mae drwy'n wedi bod yn gweidi ers yr ail rownd. Ac o ran diddordeb, Kieran Gething, pan oedd o'n amateur, fe gollodd o'r pwyntiau yn erbyn Demetrius Andrade, sydd bellach yn gyn bencampwr WBA y byd yn y pwysau uwch welter. Felly mae Gething wedi ymladd yn erbyn paffwyr profiadol yn y gorffennol, ar y lefel amateur oedd hynny. Ac mae wedi dangos eiddfedrwydd yn yr sgwâr yma heno yn erbyn Bradley Pryce. Gwyth da gan Gething. Mae o'n cadw Pryce yn y gornel, a mae Pryce yn methu efo'r ergydion. Mae wedi bod yn chwilio am yr ergyd fawr na drwy'r nos, a di methu hyd yn hyn dod o hyd i'r ergyd honno. Ac mae methu ergydion fel yna yn blino rhywun. Kieran Gething gyda llaw yn gefnogwr Lerpwl. Mae gyda fod datw You'll Never Walk Alone ar ei glin, a fydd o'n falch o glwb bod Lerpwl wedi ennill y pnawn yn erbyn Bournemouth. Nid fod hynny o gwbl
yn croesi feddwl ar hyn o bryd, achos mae gyda fo job o waith i wneud yn y rownd ola yma, yn y funud ola o'r rownd ola yn erbyn Bradley Pryce. Mae'r ergydion yn dod i mewn yn un ribyd i res, mae yna gyfuniad ohonyn nhw, ac unwaith eto mae Bradley Pryce yn methu dod o hyd i'r ergyd nerthol yna i ddod ar ornest yma i ben. Da ni yn y funud ola, ac o bosib, da ni'n edrych ar funud ola yng ngyrfa bocsio Bradley Pryce. Mae Kieran Gething wedi gweithio'n galad. Mae o wedi taro'r nod ar sawl ychlysur, a mae o wedi bod yn amyneddgar. Mae wedi bod yn glyfar iawn yn y sgwâr heno. A mi fydd, os bydd hi yn fuddugoliaeth, mi fydd hi'n fuddugoliaeth nodedig i'r Cymro ifanc o Bontypool. Da ni yn yr 20 eiliad ola. Mae'r ddau Tegwch wedi rhoi popeth yn yr ornest hon, a mae Gething yn dal i fynd, yn dal i achosi problemau i Bradley Pryce, ac yn gweithio'n galad yn yr eiliad ola. Mae'r ergydion yn mynd i mewn yn un ribyd i res. A dyna ni y gloch ar ddiwedd yr ornest. Gornest arbennig. Ac yn arbennig felly i'r bachgen ifanc yna o Bontypool, Kieran Gething. Fe nawn ni ddisgwyl am y cyhoeddiad. Ladies and gentlemen, at the end of 6 rounds of action, the referee's scorecard reads 60 points to 54 in favour of the winner, Kieran Gething. A dyna gadarnhau yr hyn oedden ni gyd wedi i ragweld. Ladies and gentlemen, please give a deserving round of applause, please, for a very good ac yn curo cyn ben campwr, pwysa uwchwelter y gymanwad, Bradley Pryce. Sweet Pryce! Kieran, Bradley, first thing I've got to say is, what a great fight. You know, 6 rounds, flat out. Kieran, congratulations. Thank you. I hope you all enjoyed it, because I did, and it's great being in there with someone who's won titles of 3 different divisions, like, you know, proven competitor, but maybe shouldn't have come out for the last one, but still, I hope you got the bug gone now when you give it up now, but because well done anyway. Thank you, Brad. But I will ask that to Bradley. You said, you know, if you're going to win tonight, you're looking for something else. To be fair, I would have kept going if I won, but the truth is, I've had bad eyesight for a number of years now. How I've been past my medals, I don't know. But I don't know if it'll pick up now. My eye just turns. My balance is all over the shop, as you've seen here. My footwork's got. I mean, my eyesight's gone, and I'm happy to say now I've managed to get away with it for the last couple of years. But now it's time to realise my eyesight's very bad, and it's time to call it a day. You are calling it a day. You're not coming back this time, are you? Well, no wells, no ifs, no buts. I'm pinning it out there now. I'm telling the boxing board I shouldn't have been boxing for probably the last 4 years. I mean, my eyesight is terrible, you know what I mean? And I'm done with boxing. Happily gone. Well, one man who isn't done with boxing is Kieran Gething. You know, you're looking to fight Tony Dixon tonight. Look, people looking forward to that fight, people looking forward to this fight. But I was impressed what I saw tonight. One word I will say, jab, fantastic. Thank you very much. That's down to my uncle and all the coaches at the gym telling me not to stop throwing it. One thing I do want to say is, what a tough test, Brad. Is perfect time in my career to fight someone like Bradley, because it's going to develop me a hell of a lot. And I can't wait for Tony Dixon to go well, because I want you, son. And what is next for you then? What is next for Kieran Gething? Anyone, anywhere with a belt. I want to fight for a title now. That is obvious. You wanted to face Tony Dixon for a belt. Maybe that'll happen again. But congratulations to both of you. Look forward to seeing you again, Kieran. Thank you, Rhys. Cheers, mate.